teman-teman, ini kelanjutannya ya guys. Nah ini stikernya udah aku masukin. Sekarang kita pengen yang mana dulu ya guys, sampai atau yang hijau? Kita yang pink dulu ya guys. Kita culik stikernya. Lamaan guys, joget-joget dulu. Oh ya guys, aku lagi bikin lomba jedak jeduk guys. Aku pengen bikin lomba jedak jeduk, tapi bukan di sini ya guys, di video shot aku di video shot aku. Kalian tinggal cari aja video shot aku ini. Kalau misalnya kalian nonton video aku, kalian tinggal klik channel aku aja. Habis itu kalian tinggal cari YouTube short aku, atau kan yang udah ketemu short aku, udah langsung aja gitu, udah langsung ambil aja. Jadi langsung yang kalau udah ketemu short aku, kalian bisa bikin jedak jeduknya. Tuh aku bikin jedak jeduknya itu yang paling bagus, jangan menang, tapi udah aku nggak kasih hadiahnya aku hias nama kalian gitu. Ya jadi aku kasih kalian hadiahnya tuh aku hias nama kalian gitu guys, karena sebagai hadiah pengganti hadiah yang beneran hadiah gitu, maksudnya apa ya nyebutnya, barang gitu, hadiah barang, aku hias nama kalian itu. Tapi kayaknya aku pilih beberapa. Aku kayak pilihnya banyak deh guys, kayaknya 30-40 aja gitu, kayaknya 30 orang aja ya guys, 30 orang aja yang aku pilih, 30 orang terpilih yang di komentar. Aku kayak bakalan selalu ngeliatin komentarnya deh guys. Jadi kalau misalnya kalian ada yang udah komen, aku bisa bacain, terus habis itu kalian bisa upload videonya. Atau kalau misalnya kalian nggak tahu cara bikin video gitu, kalian coba klik ituan aku, kan ada kayak tanda kotak gitu kan di sebelah video shot aku, terus kalian liatin chat deh. Nah habis itu kalau aku nggak tahu cara bikin jedak jeduk gimana, kalian tinggal cari aja. Nah ini kan HP kalian tinggal pakai shot aku, terus habis itu kalian tinggal tahan nih HP-nya kayak gini contohnya, gitu guys. Nah kayak gitu, terus habis itu kan kayak ada itunya, terus kalian tinggal simpen video shot aku. Habis itu kalian ke CapCut. Habis kalau misalnya nggak punya CapCut, bisa pakai TikTok. Kalian tinggal cari jedak jeduknya aja gitu. Terus habis itu kalian tinggal upload ke video kalian, channel kalian. Nanti bakalan aku like juga guys, aku bakalan like, subscribe, karena sebagai gantinya itu bisa, kayaknya kalian harus rajin upload juga. Nanti aku like terus biar aku bisa bantu kalian mencapai tahap 1 juta subscriber. Bakalan aku like terus sampai kalian mencapai tahap 100 juta subscriber, dan seterusnya. Dan juga kalian harus like video aku terus. Itu juga sebagai, jadi kita tuh kayak saling membalas gitu, membalas kebaikan. Kalian like video aku, habis itu kalian subscribe video aku, nanti aku like video kalian, aku subscribe gitu guys, sampai kalian udah bikin aku sampai tahap 100 juta subscriber guys. Karena kayaknya aku cuma ada 5 subscriber deh guys, masih lama guys. 1
100 aja belum nyampe. 100. Terus habis itu aku bakal buka yang terakhir hijau. Aku bakal petek-petekin gini, petek-petekin dulu. Kita petekin dulu. Kita petek-petekin dulu deh guys. Wangi banget sumpah, wangi-wangi baru gitu. Kenapa ya guys kalau barang yang baru kita beli di online itu wangi-wangi? Apa mereka ada trik rahasianya ya buat biarin wangi, atau emang ada parfum khususnya? Yes, aku punya baju baru dan guys. Suka ngada-ngada nih anak. Coba. Widih. Alhamdulillah sih guys. Aku 5 subscriber. Yang penting yang like sama subscribe aku. Tapi cuma yang subscribe tuh banyak, tapi yang like tuh kayaknya dikit deh. Gitu. Yang aku sama yang subscribe aku kan lebih banyak kayak yang subscribe aku atau yang like aku ya. Aku juga kayaknya dua-duanya sama deh guys. Nggak tahu juga sih aku karena belum pernah lihat. Channel aku namanya Haura Dahania gitu, tulisannya Haura Dahania. Hauranya A-nya ada 2 ya guys. A-nya H-U-R-A-A, Haura. Lalu tulisan Danianya D-H-N-I-Y. Apa ya? Pokoknya nanti kalian tinggal cari aja deh guys. Karena aku tuh lagi pusing banget guys. Aku lagi pusing banget sumpah guys. Dan aku lagi pusing. Aku lagi mikirin tugas sekolah aku coy. Aku lagi bayarin tugas sekolah aku karena aku sekarang udah kelas 2 guys. Wow, aku udah kelas 2 sekarang. Biasa guys, namanya mamaku lewat guys, kayak biasa ada keperluan. Sumpah guys, aku suka banget stikernya. Aku punya stiker baru. Nanti kalau misalnya kalian kalian kalau misalnya pengen main ke rumah aku, kalian tinggal cari di Google Maps aja, yaitu kalian tinggal tulis enggak deh, kalian tinggal cari rumah baca Amira dan Haura. Nanti kan itu kan udah keluar tuh. Nah, kalian tinggal kan itu kan udah ada tuh rumah aku yang bagus itu ya, itu rumah aku guys, yang ada kayak tiang merah ini. Tapi kayaknya nggak ada deh guys tiang merah kayak gitu, cuma ada di lantai 2 aku aja. Tapi kalau misalnya ada yang mau ke rumah aku karena rumahnya dekat sih boleh ya guys. Kalian tinggal tanya-tanya aja rumahnya Anum gimana ya. Biasa aku tuh dipanggil Anum guys di sini. Padahal nama asli aku tuh Amira guys. Karena kan nama panjang aku kan Amira Hanum Hanani ya guys. Biasanya emang dipanggilnya, kalau di sekolah aku dipanggilnya Amira, di sini aku dipanggilnya Hanum atau Hanum gitu guys. Yang masih bertanya-tanya, yang mau bertanya silakan berkomentar ya. Silakan berkomentar tapi komentarnya yang positif ya guys. Jangan yang nggak bagus-bagus itu kayak yang bikin orang sakit hati gitu guys. Jangan ada yang bikin orang sakit hati ya guys. Nanti takutnya kalian karena mulut kalian itu sakit, karena buat kalian itu kalian bisa disaksin nanti mulutnya di akhirat, atau enggak nanti kalian bisa jadi punya temen loh. Karena yang
yang sakit hati itu bilang ke orang-orang gitu. Abang hati guys. Awas guys, ada kunti guys, aku sensor dulu. Kuntinya aku sensor dulu. Nah, kuntinya udah hilang. Nah, ini udah selesai tuh guys, udah rapi. Terus tinggal kita masukin ininya ke dalam boxnya. Kita gift box. Susah banget rasanya. Susah banget sih. Yo, bukan anak umumnya aku. Kenapa aku bukan anak mama aku ya? Padahal aku anak mamanya guys. Padahal aku anak mama aku guys. Emang tuh guys, abang aku emang kayak gitu. Apa namanya guys? Caper-caper gitu kalau bisa masuk ke konten aku, dia tuh caper sumpah. Gak bohong. Ya makanya tadi suara kunti-kunti gitu tuh caper itu namanya guys. Dia tuh beneran caper banget jadi orang tuh. Caper dah. Tahu makanya kan aku aja sebenarnya kurang suka sama abang aku. Sebenarnya tuh suka banget sama abang aku. Cuman aku kayak nggak terlalu suka sampai kayak aku sana, kamu tuh nggak pantas masuk konten aku, kamu tuh nggak pantas di sini. Aku nggak kayak gitu karena kita semua ini tuh saudara. Kita punya 3 blok. Aku punya punya 3 box, lumayan. Yes, aku punya 3 box stiker baru. Sebenarnya ini stiker lama tadi beberapa tahun lalu sih. Tapi yang ini kekecilan gitu. Sabar. Oke guys, selesai, dan jangan lupa di like, comment, subscribe. Assalamualaikum. Dadah guys.